Tá glas Elan Grianver I loch Guagán Barra, mar a lachan an lí geala slí chun na mara. Inas buan na dain glawn tá míle srahan, teach de nuas godi an lochúd ó cnuc ó cynachán. An siúd fasan an inseog sa tlúharnach fan. Fechan sias le grúim uignach lúchair na daun. Sna taunta tá glégeal go léir I gairí, fe gnuis catcha fuenlag an crín slúharní. Gus na cnic dova mór I dimpel da vecfa na lasser, mas tornachas blanca go tiaun déanamh branner, gus na haine le diagras ag rincha chun ratha, mar leachibh na tíra go ciachrach chun catha, sas is glégeal gach town díomhis mar oilbui do lassid, as ní allar ó bhuailach is tréimhha a scrada, ó cáhfuil a bailja sing leantive nó in ardiv, mar an Iláni nénar go déanach dá bhardiv.